Mae nifer o bobl ifanc sy'n dechrau gweithio yma wedi bod yn gweithio yma am blynydde maith. Ar un o bryd, mae 5 o ni fel cyfarwydd wedi prynu'r cwmni mis yn ôl, a ni gyd yn pobl sydd wedi dechrau ar gwaelod y gweithio yn ffordd i fyny. Mae nifer o cyfarwydd wedi dechrau yma fel prentisiaid neu'r placements am y cyfleoedd mawr. So unwaith mae pobl yn dod mewn, os mae pobl ifanc yn barod i weithio, ni'n barod i gefnogi nhw. Ni'n gwario tipyn arian ar hyfforddiant yma, a maen nhw'n rywio hyfforddiant sydd angen ar gyfer y swydd, neu ni'n cefnogi pobl trwy graddau yn y prifysgol, y graddau yn y coleg, neu cael day release fe mas hefyd. So, os mae pobl yn moyn cyfleoedd yma, ni'n barod i gefnogi nhw. Ni'n gweld yn bwysig fod pobl yn gallu dyblygu yn yr ardal yma, a ni'n moyn cadw pobl yma a rhoi cyfleoedd lleol iddyn nhw. Mae manteisio mod y prentisiaethau. Mae'n cyfle ni siapo nhw fel pobl ni moyn i weithio fel cwmni. Mae'n cael dyblygu sgiliau, so ni'n helpu ni gyda sgiliau, a mae'r coleg yn helpu ni gyda sgiliau, ond helpu mae rhinweddau personol sy'n dod gyda fod yn brentis hefyd. A mae hwnna'n ond yn dod drwy weithio mewn sefyllfa gwaith. Bob blwyddyn ni'n cymryd ymlaen y prentisiau ran, weldo a trydanwyr, a ni'n mynd i gael ymlaen i hwnna am beth pethoedd. O ran yr ochr stil, mae dyn ni 50 o bobl yn weithio yna. Mae'r rhan fwy o'n nhw'n gwneud prentisiau yna gyda ni, a wedyn maen nhw'n mwynhau'r gwaith gymaint a mwynhau'r cwmni gymaint, maen nhw'n aros gyda ni a datblygu. Achos y prentiseddi yw supervisor fori, yw'r rheolwr nesaf, yw'r managing director nesaf. Mae 2 llwybr gyda ni, un i fod yn trydanwr a un i fod yn weldwr. A ni'n cymryd pôl yma bob blwyddyn. Ni'n gweithio yn agos iawn gyda colegau lleol, ysgolion lleol. Yn gyntaf ni'n cynnig profiad gwaith. Ni'n cynnig profiad gwaith felly wythnos, felly cwbl o ddyddiau dros y haf neu gwyliau pasg. A mae hwnna yn rhoi cyfle i bobl i weld os mae hwnna'n lle i maen nhw'n weithio. A wedyn ni'n cymryd mlaen pobl bob mis Medi o'r colegau lleol. Ni'n hefyd yn tynnu pobl mewn yn y swyddfeydd o ran engineering i wneud profiad gwaith ni fyd. Does dim prentisiaethau dyn ni'n ffodus yn y bryd, ond mae'n rhywbeth ni'n gobeithio edrych yn dyfodol. O safbwynt Castell Llywel, mae'n hynod o bwysig i ni denu pobl ifanc mewn i'r cwmni. Ni'n cyflogi rwy 700 yn cynnwys fan hyn yn y depo yn Cross Hands, a ni'n cyflogi accountants, ni'n cyflogi pobl yn marchnata, pobl yn y sector ci gyda ni, cynnyrchu bwyd, gyrwyr loris, pobl yn gweithio yn y warehouse fan hyn, a mae sawl cyfle gyda ni bobl ifanc. Dy mewn ar lefel yn uniongyrchol o'r ysgol, neu wedi dy mewn ar lefel gyda gradd. Mae Castell Llywel a'r sector bwyd yn ei gyfandrwydd yn lle ffantastig i weithio. Mae pobl wastod moyn bwyd, so fydd wastod gwaith i pobl yn y sector ni. A wedyn, mae'n rhyfedd o bwysig, ni'n teimlo bod elfen teuluol mae'n Castell Llywel, ni'n gwmni teuluol gyda'n gwreidden ni yn Sir Gar, a licen i'n meddwl ni'n real deall y bobl sy'n gweithio gyda ni, ni'n gymuned, a ni'n hoff o gweithio yn y cymunedau fel ardal fan hyn Cwm Gwendraeth, Dyffryn Aman, a wrth gwrs Gyfyrddin, le oedd y cwmni yn reiddiol. So bydden ni'n annog i bawb, os maen nhw eisiau gyrfa yn y sector fwyd, dydw i cael chat yn yma'n gyntaf, felly naill ai dwi wedi gweithio gyda ni, neu gyda rhywun arall yn Sir Gar, un o'n cyflenwyr ni yn Sir Gar, sy'n holl bwysig i economi Sir Gar yn ogystal â i'r unigolyn wrth gwrs. Y tip gorau fyddwn ni'n gweud rwy sy'n ceisio am swydd yw trial yr argraff iawn o'r man cychwyn. Felly os chi'n danfon e-bost, byddwch bach mwy proffesiynol yn eich agwedd chi, a wedyn, o safbwynt y CV sy'n hynod o bwysig, gorganolbwynto ar y gradd chi wedi cael, mae hwnna'n bwysig wrth gwrs yn ysgol, ond ni eisiau gweld beth i chi fel unigolyn, beth yw'ch diddordebau chi. A felly, bod chi ddim yn meddwl bod nhw'n berthnasol, ond i ni yn. A mae hwnna'n bwysig rhyfedd, achos mae'n gweld lot am chi fel unigolyn a'ch agwedd chi rwy'r raddau, a mae hwnna'n bwysig. A wedyn, o safbwynt, os yna chi'n siŵr beth chi'n moyn ddeud yn bywyd, mae cyfleuon gyda ni fan hyn rhan amser, dowch chi gweithio gyda ni rhan amser, a felly byddwn ni'n derbyn fyddwch chi gyda ni am blwyddyn, tan bod chi yn setlo lawr, ond felly ar ôl blwyddyn byddwch chi'n cael y cyfle i oeddfedu tyma bach a rili cael teimlad o beth licech chi fod yn eich pan chi'n oedolion wedyn. Y cyngor gorau fyddwn ni'n rhoi rhywun sy'n dechrau gyrfa fan hyn y Castell Llywel yw troi lan ar amser, cyfarthrebu gyda'ch rheolwr chi, os mae unrhyw beth yn bod, rhywbeth ddim yn siwto, cyfarthrebu hwnna, nawn ni'n gorau i sorto rhywbeth mas, a eto cael agwedd positif. So des i ysbrydec fel prentis digidol
So oedd y cyfle yna wedi dod lan gyda cwmni yn Gaerdydd, Sgil Cymru, ond oedd y prentisiaeth fan hyn yn Gyfyrddin. Fi'n dod o Gyfyrddin, so oedd e'n gyfle berffaith i fi mewn i'r maes. A mae prentisiaethau dyn ni ar hyn y bryd, prentisiaethau newyddion. So, a gobeithio gawn ni fwy o prentisiaethau ar draws y dran hefyd. Ni hefyd yn cyflogi lot o graddedigion fyd, so mae Lois dyn ni'n tîm cynnwys sy'n newid o mas o brifysgol neu criminoleg a nawr yn gweithio gyda'r comisiynwyr i gyd. So mae lot o gyfleoedd fan'na gall fo fwy, ond fi'n siŵr y deith hwnna gyda'r datblygiadau yn y dyfodol. O ran prentisiaethau yn gyffredinol, fi'n gweld bod lot o'r prentisiaid oedd ar yr un cwrs y fi yn gweithio dal draws diwydiant. So mae lot o gyfleoedd i aros yn y diwydiant a fi'n credu bod e gyd yn dan y datblygu sgiliau tra bod chi yn cael yr cyfleoedd hyfforddiant yna a wedyn mynd amdani wedyn. So mae wych bod gymaint o gwmnioedd wedyn yn Sir Gyfyrddin, really. Falle bod fi wedi byddio fwy na neb mewn ffordd o dechrau fel prentis a nawr fi'n gweithio fel cyflynydd y we. So byddwn ni'n gweud bod na, definitely cyfleoedd i ddatblygu a gen i weld sut mae hwnna'n datblygu'n dyfodol fyd. Tip fi i unigolyn sydd yn trial am swydd yn y sector yma neu newydd i'r sector yw siŵr o fod jyst trial amdano fe a fyd falle cynnig profiau gwaith, gofyn am profiau gwaith achos mae pob cwmni cynhyrchu, rhan fwyaf cwmnioedd cynhyrchu a Sbydrec yn cynnig profiau gwaith. So, trio jyst gweld os mae fe nhw a wedyn cadw'r llygad mas am unrhyw gyfleoedd. Mae amryw o cyfleoedd gyda Sbydrec i pobl ifanc fel prentisiaethau a hefyd mae modd i pobl ifanc dod mewn ar brofiad gwaith.